iram tui a makasā zanghaokida ina thāda iwui lecture hi rimeithuida shapshi tui eina khalatmige. I'm going to preach from the Song of Solomon or the Song of Songs. That is another title, alternative title. Chapter 2, verses 8 to 13. The Song of Solomon or the Song of Songs is a book that many preachers avoid preaching because the text is a very passionate one with loaded meaning. It has a very strong sexual tone. That is why many pastors and preachers avoid preaching this text. If you want to know what the love of God is like, according to the Song of Solomon, look at lovers, how they love each other, their longing for each other, their passion that is deep and true, their love and passions that cannot be quenched even by water. A love so rich that even money cannot buy that love. That is a very unique love, because water can be, sorry, fire can be quenched with water. The Song of Solomon compares the love of God to a fire that cannot be quenched by water. A love that cannot be bought with money. Nowadays, in this very commercialized world, love can be bought and sold. But the love of God is like that. It cannot be bought and sold. You look at lovers, how they love each other, and you'll get an idea of how God loves us. God in Christ loves us so much that he went beyond love even unto death. He came into this world to show his love for us. That is the gist summary of my sermon this morning. Now I will be speaking in our language, Tangkhul. Ishiwui concert kasā chi ningshi hānghaira. Kala chithang chi laa sākatheibingna kachungkhala rāsāhaira, nathumnala kachungkha chili contribute rāsāhaira. Nathum kharābingna shāhaira, chili ina ahorli request sālaga laa akha sāmilu da ana The Cowboy Rides Away kaji laa chi ana sāmi. Ina special request sāda kasāna. Laa chiwui kakhalat chi hikathāna hi. Mi akhana shanao akhali leishilaga, or maningakha mi akhana ot sāra da khavāli pan katamna laa chi. Shanaopa hi awui, a hi shanaopawui matik maningmana kaji thei. Ana ot sāki kaji hi, ot sāki kajina ali chungmeikhara kaji thei. Kha ana leishina haokida awui wuklung katonga hi misanghaowa. Kha atam kharā atam tharan chili a zatthui kaji atam rāhaowa. Chieina, arui zatthui kaji atam rāhaira da laa chi laa kasāna. Iwui miki kaji miserhaira, iwui wuklung chi mihaira. Kha arui iwui atam hi kuphaira kho, i zatki kaji atam rāhaira kajiwui laa kasāna chi, The Cowboy Rides Away kaji chi. Chieina, ahorlang pamsākha, naoda iwui farewell chilila chi sāmilu kaji hāngkahaina chi thāda chang. Chi iwui 2018 li kupki kajina, chili i zatthuki kaji atam tharan chili iwui wuklung ina leishilāk eina mikahai Bangalore Church china ili henmeiya, i awui lengkam maningmana. Kha ina mikahai iwui atam rāhaira, i zatki kaji rāhaira kaji chi sāmilu kaji chi hāngkhangaina chi. Bible li laa kachungkha zanga. Athumna hāngda laa 150 zanga chi Bible li. Hiwui ngachaili 105va ithumwui Psalms laa chili zangda khaleina. Chieina 35, 37, kachithā hiya Bible katongali thāda chaida leida khaleina. Nathumna thāda theida khalei, Moses wui laala leida lei, Miriam wui laala leida lei, Deborahwui laa leida lei, Davidwui, Isaiahwui, Ezekielwui, Amoswui, New Testament jiakha Marywui laala leida lei. Kala ajawui hili Solomonwui laa hi leida khaleina. Solomonwui laa hi khangakei khangahaiya laana. Estherwui laa hithāda Varivarāwui aming akhashidala mapanmana lairik hili. Yaron ngalā leikashiwui meikachui chimang khararchan chi sāda khaleina. Kala munlai eina pākha Solomonwui laa hili ishi Tangkhul tui eina hāngakha chān katotla khazangda khaleina da. Chithāhaokida pastor bingna, preacher bingna hiwui hi preach masāngaina. Kajipa hi pā chieina yo, hithā phalungla, Bible li hithāda chāntot phalungla kaji hi leihaokida kaibingna hi preach hi masāngaimana. Jihudiwui kathemabing khare khareli, Jihudi kathemabingnava mikumo zingkum 30 makārang khaleibingliya Solomonwui laa hi mapāchitheilu, kachānjam sākahai leida. Hiya naoshinaobingwui khanā vang maningmana, hiya rarkahaibingwui vangna da athumna kahāng chi leipapamda lei. Ishiwui preacher ngachailila hi eina preach sāhaira kaji pangda maleimada leira. Iwui kashāli mashālākranga. Solomon laa eina lecture sākahai nathumla chi papamda leira da thāda phaninga. Kha kathāda ishiwui Bible li hikathā laa hi rāzanghao? Jihudiwui kathemnao akha Rabbi Akiba da Jishu thihailaga rākapharā, thichamhailaga rākapharā akha lei. Ana hāngda, Jihudiwui Bible Old Testament hi kathum sāda khaiya, akhana Ayin, Genesis to Deuteronomy. Chieina akhana Marānbing, Isaiah, Jeremiah kasā. Chieina kakathumli Kakapibing, Kakapibing hi Esther kasā, Ruth kasā, Hashokmi, Job, Daniel, Ezra, Nehemiah kasā zanghaina. Ana hāngda, Esther, Job, Ezra, Nehemiah, Chronicles hi ngarumserlala, laabing ngarumserlala, Solomonwui laa thāda aman chi makāmana da hāngda lei. Solomonwui laa hi aman saklāk kahaiya lairikna da hāngda lei. Solomonwui laa hili mayar ngalāwui leikashi kakahao, meikachui chi eina Varewui leikashi hithāya da chamchitheida lei ithumli. Reuben Mashangvana laa sāda khalei Chongkom Philava chi nganāyangakha, Solomonwui laa chieina kateoteo ngaraichānai kajida awui laa chi. Chieina ana ili 1986, 87 lina. Awui laa hi 1986 maikali compose sākaphokna chi, awui laa hi. Chieina zingkum maga lāngda ana sāi chi, sāmathākhui kashutlui, sāmathākhui kashutlui da chang. 1987, Tangkhul Baptist Church Imphal wui youth camp kasā chili, amei Banner na America eina ungcham sāda resource person sāda kasāna. Chili Reuben na ili kahāng lei. Laa hi mina nganākha shukhangaruiwui, chāntotwui laa thāra. Kha chi maningmana. Laa hiya shanaowui khamathā chili, apong khamathā eina, ning kathar eina ina awo ayiwui tuiyār khuilaga, awui tuiyār chi kasak kazangda leida. Chongkom Philava chili, phap makathā ithumna. Chi khuilaga, khila kasāna. Mina nganāphākha thāda chāntot kaji thāi. Kha kachangkhat hi ngalānao shanao akhawui khamathā kakashung chi tharlāk eina ina kakapina da ana ili hānga, 1987 youth camp chili samkaphang atam tharan chili, ali yaron sāsā, ila yaron sāsā chi atam tharan chili. Chieina awui chili thāda ana nathumna nganākha thāda zangda leira. Nazakmai kongyaonao thānaya. Naphei phoret sangchuinao thāya. Nasungthei theinaothei thāya. Nasungthei jiakha ngalānaowui mathikli kahāng ko. Nasamna sigui khamei thāya. Namikna chingsho vaikhur kazonli khayang thāya. Nakongsang khanaithei thāya. Narangthei nashonnao khanikha, yangngaishonna, mamngaishonna, da ana kapihaida leida chi laa chi. Chieina nganākha thāda chāntot kaji thādala. Kha kachangkhatpava, awa ngalānaowui kashunglāk kahai chili tharlāk eina kakapidala, khamasot kachikattala. Yang, thāda khamathang kaji eina maningla, kha khamasot kachikattana. Arui Solomon laa hila hikathāna. Thāda tuili nganākha shukhangarui tui thā chi. Kha kachangkhat hi Varivarana ithumli leikashi hi leikashinao akhana leikashinaoli mei kachui chithāi kajina chi. Nathum leikashinao khaleibingna theida leira. I hili college rākatam atam tharan chili iwui ojā akha leisai. Ana hānga, nathum theology tamkajiakha leikashinao leiphungra. Leikashinao maleiakha theology katam hi nathum phap matārarmara da hānga. Yang, ana thāda sākhanganaola kachangchangla hāngna. Nana leikashinaoli nana kakahao thāda, leikashi thāda, Varivaranala nali thāda kahaowa, leikashiya. Nana leikashinaoli khangahom thāda, ngasokhangai thāda, Varivaranala nali ngahomda lei, nali ngasoda lei. Leikashinaoli nana mei kachui thāda, Varivarana nali mei chuida lei da ana hānga. Chieina Bible tamkajiakha na leikashinao leiphungra. Leikashinao maleiakha Bible katam hi na phap matāmara da ana sākhanganaola thāda hānga hi. Aruiwui Solomon laa hili ithumna pāda kahai chili kazang chila chi papama. Chili tharmathenglāk kahaiya leikashi mongli kahāngna. Hili mapāthura kha chiwui azingli kha tāmayangakha ramfu da zangda leida. Ramfu china rālaga yāmgui chili sāmakhaomi kaji zangda leida. Chiwui khalatpava ithumwui leikashi kahao khangarok hi mathar ngasaklu kajina. Tharda hailu. Mathar thuipai, yang makhaohaipai, chieina ramfu chi khamakhaoli kahāng ko ithumwui phasā, khamathang chili kahāng ko. Khamashung khangarong leikashi chieina hailu, mangui ngasakhailu da ana hāngda lei. Iwui leikashi akhon, yanglu, ararali phungreili ngawokkai, kaphungnaoli ngalongshang ngalongtāda lei da hāngda lei. Maithonpi eina Shimreishangwui khararchan chila kateokha chithā pampamdala yang. Maithonpina khu khangateili fuvāhaora kazat atam tharan chili Shimreishangna ngahomra china ali chang. Chi theiya, chiwui ringkaphā chi ali khaleina. Iwui leikashi saichuinao thai, kala chaonao thaiya. Yanglu, ishi phakho khanukshong nganingda lei. Charfu eina yangzangda lei. Phakho khurli riyangda lei. Iwui leikashiwui akhon. Kasā chi kayākha ringphāda ithum khararchan hi shenglāk eina thalai matheithura kha ithumna kasā thākha, Shimreishangna Maithonpili ngahom kharā atam tharan chili talula khonglaga ngahomrai da hāngda lei. Chieina Shimreishangna ali ngaphankhui khavai da Maithonpina chalak sālaga ngairon eina zatta da hānga. Akhon kasā chi, Shimreishangwui talula akhon kasā chi, awui vang ringphāmeithui chi ngasai kajina. Leikashiwui mei kachui chi chithāi. Charfu eina ili riyanga da hāngda lei. Charfu jihaiakha ithumwui Tangkhul khalali khararchanli chak maleimana. Kha Romeo and Juliet wui khararchanli yangakha, aniwui leikashi haokaphok hila charfu eina haophokdala. Yang samphanglaga kha khararchan sākaphok chi, charfu chili ani yangrokla khararchan shoklaga mei kachui chi, chiwui einala thāda haophoka. Mayo kachāng rāhaokida leikashi atam rāhaira kaji. Si kachāng kānhaira. Si kachāng kaji kha katheng. Ithumwui mirin si kachāng chi kānhaira kaji. Khiwuivang kānhaoda, Varivara leikashipa chi rāhaokida, Varivarawui apamli katheng khavāt hi maleimana. A rāhaira. Ithum hi arui ringkaphā atam rāhaira da hāngda lei. Solomonwui laana hāngda lei. Ina iwui ot khalei leishim pam katonga yorsālala, leikashi china chili machatmimara da. Leikashi hi panglāka, pinglāka. Leikashi hiya zamkhorlila phāmeiya, henmeiya, kathilila langmeiya da hānghaida lei. Kachangkhatpava leikashi hi kathilila pangshapmei. Jishu Khristawui mirinli yangsa. Ana ithumli leishinahaida kazingram eina ngawoktālaga ithumwui okathuili rai. Leishinahaokida, katā chi ana makānrālaga rai. Leishinahaokida ithumwui vang krush tungli thimi. Awui leikashi chi kathilila langmei kajina chi. Kachangkhat leikashi hi kathilila mangacheemana. Varivarawui leikashi hiya laali zangkahai thāda, the love of God da ishi khokharum rālila zangda lei. Chili hāngkahai thāda, mayā hi, kazingram hi lairik sālala, Varivarawui leikashi chi katonga chili kakpi sālala, kapi khavai leishon sāra kajina. Khila hi kazingram hi chang, lairik sālala, kapilala Varivarawui leikashi chi katang mavaimara kajina. Kala rirei, samudra okathuirei, samudra katonga hi ink sāsālala, shichinlaga Varivarāwui leikashi maramli kapisālala, ink chi kupai sālala Varivarāwui leikashi chi kapikhavai vang makupda leisāra kajina. Varivarāwui leikashi chi chithāi kajina chi. Kakup mangavāmana, katang mangavāmana kajina. Awui mei kachui chi chang, katang mangavāmana kajina. Solomonwui laa hili lecture sākha ina thang hāng thāda mi chungda maleimana. Kha zingkum shāchat mamangli Bernard of Clairvaux da akha mi akha leisai. Hi atam tharan hili ishi Catholic eina Baptist la makairang sāko, ithum khok akha leisai. Ana Solomonwui kapikasang akha khani eina lecture 86 sā jina. 86 ana sā jina. Hi ana chapter 1 eina 2 hina. Ana hāngkahai akha lei. Mangkhamu mimang china Varivarāli angkai jira. Thangkhameibing chiya Varivarāli ya jira da hāngda lei. Varivarāna ithumli mei chuilāk eina, kahaolāk eina rāda khalei. Aruila rāda khaleina. Aruila leida khaleina. Leishisa da leida khaleina. Awui leikashi hiya katang mavaimana. Nana nawui kachākpāli mei kachui thāda, nana nawui leikashipāli kahao thāda, Varivarāna ithumli kahaolāk eina arui hili leida khaleina. Mamangmusa, thangmeisa. Varivarāna leishisa da kharā atam tharanli, ma da hāngsa. Leikashinao akhana nali huida kharā atam tharan chili, leishiso da hāngakha, ma, mayai da leishi kahāng thāda. Varivarāna arui ithumli huikida rāda lei, leishisa kahāng atam tharanli, thangmeilāk eina, ma, leishisa Varivarā da ithum mayāsa.